Ulus pasamot. Nasama-sama. Mana putih na uli mau masapanod bedakku. Songon indo itu marohonok. Ador hadu kain na tugu nilob hati itu ginor. Neng masari matua edakku marnini saat tu nomor nono. Sahat solu sahat botean. Ngau pasaha ulus tu hoi dah. Saga ko tapanggal hora sama dihita sangguma. Pinuji ma debata amani Tuhan ta Yesus Kristus na paluasok kita marlas ni roha. Ito na burju, ito na lagu. Disonro rohami. Dilas ni roha muna dinapasahaton sulang-sulang pahopu. Buru nami, hela nami, tutonga-tonga nami, razai markasihopi. Las roha nami ito. Atong ito dilas ni roha nami. Rodohami ditikyon, mabuan ulos na gajang, ulos na hapal, ulos sitorop rap. Gajang maumurmo ito, lasma dagingmu tujuluanon, torop ni rabu ni uloson, songonima torop mi pinoparmu. Tuk songon dia pe natarpasahat tami ditikyon, songon mangulosi dagingmu, anggo na mangulosi to dim, hola debatado, lasma roham da ito. Asa pinatik kucur tu to pinitabian. Tu dia peho mangalak ka ito. Tu si maho dapat persaulian. Mesita batua perlingkoman di dekke na mokmok. Debatado na martua. Sude mahita di parorot. Manang na tu dia pehita salu. Saha ni solu saha matubatian. Kupasahat tamian non ito uloson. Tuho law mangulosi dagingmu. Saha maho sogot tu panggabian. Saha tami tu parhorasan. Hita na martodong tujuluan ni Arion. Abang permusik nami, naik pasahaton nami ma ulos pasamot. Baik kamu lagu noho partusi. Ulos pasamot, ulos tauli sigat jarabu. Pasahatok kumatu horai sila sabat. Pasahatok kumatu hoi tominaribo. Pangido waktu Tuhan marhite-hite ulos pasamot. Akiat mari masih dala hora sorat jalan pepek saur badua hitau. Anak biru kabelatu, boru biru kagame baru maintu. Masih juang kita riak karena hurang, batu rehita riak karena hurang tegale. Dapat sirik mapercaya siang, tahulah mahorok nasihat Tuhan. Tarahut mahorok nawasiha horongan. Guru na kau coba orang susah, ada guru dah. Nabi jora jana nabi. Kamu buat sikir di tondi. Orang sikir di tondi ka amang perut. Pagi doaku Tuhan, marhite-hite ulas pasamoto. Akiat mai masih jala hora sorak, jala bikin saur batua hitau. Anak pinung ngagabelatu, bor pinung ngagabe paru maintu. Marsia juang kita riak karena hurang, badure hita riak karena hurang dekat. Tata sirma bersalongan, Irma ton dulu mana buat kasih Tuhan. Karena horok na marsiha holongan, tatung kuduri na udorok kudorua.
man. Pinatik ko nin nahuyo. Ito ka ko nin tapiyan. Turi helak ko mga lakado baruk ko mga lusiluwa mo. Sa dapo tapar sa uli madamang. Sahat solo sa patubortian. Tubigaras. Nga sahay bag ko amang helak ko. Singot tunas na hubalot. Lotog singot din. Sulok-sulok pahop. Tuhami hula-hulan. Sa mau panggawin. Mangiho mo para horasan. Jadi songon naman ng bay di hamuna hela nami do boru nami. Mulai tema tapasahat tua mata na martua de bata. Dilas nerohata di bagasan sadarion. Amang pakpahan dohoto boru. Anggono aeng tabauli mahamu huidahami margasi hobi. Alangaro hamu lau pasahaton sobbanihommu. Nean nung adi pasu-pasuhon de bata tuamu hagabion. Maranak marboru dohamu. Alay songon ni dokon ni amang boru namin nak kaning marga pakpahan. Lebat adong na pinaymana. Hatop adong na niaduna. Tuksongonop penuaeng di bagasan tikyon. Di natapatupa na di patupa hamuna ulaw. Ngotamunak kaning ibadat tay. Tuhan menentukan hari yang paling indah bagi anak-anaknya. Om Marinauli. Salani amang hela dohoto boru. Disorro dohami mangguhilas ni rohamunay. Mabuan ulos na gadja. Ulos itorok rapu. Ulos na habal. Agyak matutu tujuluanon. Mabuan las ni roho tuhamu. Mangulosi daging muna. Tutorok na pinoper dihamu. Gajang ma umur muna. Atong amang hela dohoto boru. Asa pinatik kujur di topi ni tapian. Tu dia behamuna mangalaka sa itu sima dapotan parsau. Saha-saha ni solu saha matubotian. Nung nga di pasahat tamuna besong panihum muna tuhami markasi hoping. Saha mahamuna sogot tu panggabian. Sahat tu parhorasa. Sidok budi mahami. Amang parmusik namin. Asa ubasat tami ulos kami ang tuhelanam. Bek kamu na uparsi. Tuluhan. Jalur mainan ng helaku Lasena Dito pa hindi magdama hoina Radyo at helaki Ulas alang pegro ng dohan siang na tarapi Dok paruliate Isa sude na tarapi Burju horuku Burju helaku Masih matuai Horas. Madarhela. Yuk majotong. Om mausung ito helak bu masari. Mabuan usahami. Buang matujab. Dor. Asal isog gulong asa di boros selingkad dama. Adi begehamu be amakela di pasaha si matua muna do madarhela. Mula dong akaulaon omma gopisok kamu di goting muna. Betul lah. Sala di pesan si matua muna. Mula pacariamu sian wahyu musik pasaha tu baru namin Pinasada di Tuhani tulos mangiring mang musik. Sobon sirakoni Amang baru pahupun namin. Pos marohan Inan borumi
doaku Iya, gabe welcome. sarba dua. Welcome pujo, welcome mahopo. Welcome pujo. Jadi ala ulos mangiring gon inang uda, asa mangiring di anak, mangiring di boru, mangiring dia ke pasu-pasu, nanaing si jalon nehelata. Sejulu do benom muda. Ako mabung, dakon. Putri, pahopuku yang empat. Patuh sama ibu, ayah, ya. Jadilah kalian anak yang baik, anak yang soleha. Biar apa cita-cita kalian dikasih oleh Allah, Tuhan Maha Kuasa. Kalian anak Tuhan kan? Jadi baik-baiklah ya mang. Turut bapak pada ayah, pada ibu. Rajin belajar. Biar apapun cita-citamu dikasih oleh Tuhan. Berdoa, ya. Biar sehat-sehat kalian ya mang. Ya nang putri, jangan bandel kau nang sekolah lah. Apa kau cita-citakan biar dikasih Tuhan, ya. Rajin ke gereja. Jangan menengkar sama ayah dan ibu, harus patuh, turut. Jadi tiruanlah kau di keluarga Pakpahan, ya. Kalau baik kau di keluarga Pakpahan, hari-hari pun baik. Tidak ibaratnya kau tinggi sekolahmu, dapat cita-citamu, hari ikut, ya. Jadi baiklah kau ya sama ayah, ibu, patuh, rajin. Apa pekerjaan di rumah turuti kerjain ya, tidak Pak. Ya ya mang, ya mang, ya. Ya Pung. Ya Pung. Nanti berdikasih uang nanti sama Pung itu. Rupanya pintar opung mau bahasa Indonesia ya, aku keren nggak tahu. Ya itulah untuk pahopu kami semua. Ingat omongan opung, baik-baik. Bantu mama, bantu bapak, untuk adik-adikmu yang kecil, kamu jagain ya opung ya. Apapun nanti yang diberikan opungmu untuk kalian berempat, Tuhanlah yang menambah berkatnya di hari-hari yang akan berikut. Amin. Iya. Wah, dak pula lihat tonin opung ay. Amak para musik kami. Asa di pasahan, ulos mangiring tu pahopu nameon. Baik kamu musik na ubartusi. Nang sadari hutang, hampir karangan, tiada mona marsaka di sini. Alayara kekira, jadi hati kanan, siang jangan orang lain. Hugo ngope masari, Aryan nang modali, lama sekolah hampir lagi. Naik untuk sekolah, dosa timpo-timpora, sikat minat orang buguki. Marhoi, hoi pea minata, tudorong kutorua. Makan gui goru-goru, aman bermodaria. Asal pasar kira-kira sesatu tujuan. Ada kopi, doha morah dia. Mulai tembak. Pasatami mak, tuha muna amang nahupatu suluham. Ngabe, oh ngabe ito. Hudul mamu, hudul mamu. Mulai tema dia mata na martua de bata. Malah bereng di parhudul mon berarti paiduan ni suhu ma damang ate. Amang guru Gabe. sarubahi tak ketemu paiduan ni suhu. Selane pinuji ma de bata amani tuata Yesus Kristus na paluasok kita marlas neroha. Taruli dohi ta dilas neroha. Nung amardala be mulai na sugut. Ulaon ni hela nami anak muna boru nami nagabe paromemu. Di bagasan las neroha. Rodo hami ditikyon. Sa tonga-tonga ni hula-hula muna tulang muna margasihot. Patuduhol las neroha nami. Mabuan ulos na gajang. Ulos si torok rabu. Ulos na habang.
Gajang maumur mamang boru, payihut-ihut anak, payihut-ihut buru, payihut-ihut pahopo, torop nama pinopar. Las madaking mo, ala ni hapal ni ulosor. Say tuhat tama namang ulos itodim. Molotung pesongonon, sutong gabi magkurangi di holong mo. Debatama nama bay pasu-pasun. Asa pinatik kujur dito binitapian. Tudia peho lae mangalaka, say tusima ho dapat parsaulian. Emes tabatua parlinggoman ni dekke na mokmok. Tuksongonop pe ulos na buo pasat taming. Debatama namang gohi pasu-pasun. Abang pate nami, nagpasatan ulos mahami, tulay nami. Pag kamu musin na barci. Mauliate tua mata de bata na mga leon arina uli arina denggan diulaon las ni roha dihita di baga sa patikyanon ima napasahaton sulak-sulak pahopo ima helanami dohot borunami dihamu lainami disonrodo hami hula-hula muna marga si hobi maboan parpuen ni holong nami marhite-hite ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si rabu. Pita-pita nami mau tutu amat tade bata. Asa anggiat tujuluanon. Gajang ma umur muna. Jala hapal ma akka parsaulian, akka parhorasa dihamu lain nami dot iboto nami. Jala torok ma akka pinopar muna. Songon hatani na tua-tua nama dok. Ador hadupang main na tugu-tugu ni lob. Ador hatiti main na tugu-tugu ni horbo. Pepek saur matua maholay doto ito. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa pinatik hujur main na didolo ni sitapongan. Tusima hamu mga lakka, tusima dapot akka parsaulian do pasamotan. Asa eme sita batua main na parlingoman ni si borok. Debatama atong na mga leo tua dihamulay nami do iboto nami tuhat matotong naparorot hamuna amak padde nami bay damang ma musi na hobartusi. Parjolo dohonota mauliate tua mata debata parasi boroha boloni diring-iring jala di tugu-tugu kita di bagasa partikyanon di bagasan hahipason dohot las ni roha dison jong-jong dohami mabuab perpuini holong nami marhite-hite ulos na hapal ulos na gajang ulos sitorok rabi pita-pita nami mau tututu amata debata asa anggiat tujulonon dilewot tuhata dihamuna gajang ni umur dohot akka parsaulian tuari ari naingro jala hapalma akka silas ni roha dapoto muna leonon ni amatta debata jala torok rabu ni uloson songonima nak torok ni akka pinopar tuhamu tuari ari naingro songon hata ni na tua-tua madohonon nami asa pinatik hujur maina di dolo ni sitapongan tusima hamu mangalaka iboto nami tusima dapot parsaulian ador hadupang maina tugu-tugu ni lobu ador hatiti maina tugu-tugu ni horbo pepek saur matua maho ito jala sahat tu saur matua amak pada nami baik damang ma musi nahobar tusi.
ima diulaon las ni roha di bagasa partikyanon marhite-hite nauk pasahaton ima aka ruru ni paradaton di bagasa partikyanon dison congjong dohami hula-hula muna marga si hobing lubat turuan maboa parpue ni holong nami marhite-hite ulos nagajang ulos itoro rabu ulos nahapal pita-pita nami mau tutu tu amat tadi bata asa anggiat tujuluanon dihamulai nami dot iboto nami di pasahat tuhatta tuhamuna gajang ni umur tujuluanon jala hafal ma aka parsaulian dohot aka parhorasan naksongoni torok matutu tuaka pinoparmuna asa songon ni dok ni hatani na tua-tua madohonon nami ador hatiti main na tugu-tugu ni lobu ador hadupa main na tugu-tugu ni horbo pepek saur matua mahamulai nami dohot iboto nami sahat tu namar nini sahat tu namar nono asa si MS tabatua main na parlinggoman ni deke na mok debata matong na mga liaw tua dihita sa luho na jala totong mahita di parorot pinati hujur main na didolo ni sitapongan tusima hamu mga lakalay nami dohot iboto nami tusima dapot parsaulian amak pande nami naib pasahaton nami maparbuy ni holong nami marhite-hite ulos nagajang ulos sitorot rapor bay damang ma musi na hobartusi Jadi songoni ma dihamuna manghela dohot toboru. Molo isok kami jongjong hula-hulam. Apala tungganem naro siat tebing. Las maruham amanghela. Las maruham boru. Molo tuk songo dia bian non. Na pinasaha ni hula-hulam. Tuhat tama na mangguhi pasu-pasuna. Setor dabuk ma akan na pinarsita ni roham. Tulancarna patsariat diho amanghela. Tutiurna las ni roham. Boru hasian muluboy lamtab bamanian pahopunami nanggo pala to lupasang ate jalani las marohani boruku dohot helaku tuk songod dia pe napinasaha ni laem di bagasa tikyon songone ma sian laem naro siat tebing pasatay ma tu nomor pariban. Puji Tuhan, makasih buat Tuhan karena kita di dalam di tempat ini dalam keadaan kasih Tuhan baik. Adek, aku datang dari seberang loh dek. Puji Tuhan ya, kakak sehat sampai di sini. Dan nanti pun begitu mau pulang ke Pekanbaru sehat juga ya sayangnya. Pak Putri udah jadi papa yang baik adikku. Jangan sesudah pestain jadi bertingkah kau ya sayangnya. Jadilah papa yang baik selama-lamanya. Walaupun ini hanya ulosnya ya, ulos yang jelek-jelek nih. Janganlah pandang sayang. Iya kak. Pandanglah hatiku yang paling baik untukmu, yang datang dari Pekanbaru hanya untuk melihatmu. Jadi di sini adek, ada kami kumpul-kumpul sedikit. Bukan itu, bukan apa-apa. Tapi kami ingin berbagi begitulah ya dek ya, berlapang dada lah ya dek, sedikit banyaknya puji Tuhan, amin lah ya. Abang pate nami alaroro siap Papua siap Timur Leste pariban ni boru namion naik paturuan ni las ni rohana siden na naing marsi birong-birong ina na sida buah abang pate nami para pusopus do bama para pusopus main na asa margoyang na sida stokin bama abang pate nami le kamu pita-pita na to Iya, tutup ah. Nah, ulihat tuh. ay mamang Sore nih. Jalan mo. para pusop-pusi main na boru hoting
gusto lapeti humang ito kita mo Tunga urjala tung khusus to Rupana pe atung lauliro Tunga urjala tung khusus to Rupana pe atung lauliro Ay boru hoping no Napatura hami masay tamo Tunga urjala tung khusus to Rupana pe atung lauliro Tunga urjala tung khusus to Rupana pe atung lauliro Oh dali dali Wada potona jogis Kata kemangis Lama gamang latutin Kusi borong-borong Molona kosiho Marboru hoping iti bumaro Ito. Lama damang Lama damang Dulu ati paro puso-puso Lama damang Dulu ati paro puso-puso Ya, si Birong-Birong, si Birong-Birong. Goyang terus. Gila. Ino, saat kamu mari mampunai. Ai boru hoping no, napature honi masai taro. Tunga urjala tubuh susto, rupana pe atung lauliro. Tunga urjala tubuh susto, rupana pe atung lauliro. Wadali dali, wada foto rajogis, kata kemangis, lama damang latutin, dusi borong-borong, molona kosiho, marboru hoping iti bumaro, lau madamang, dulu ati paro puso-puso, lau madamang, dulu ati paro puso-puso. Oke. Ora, ora. Kembali ke tempat masing-masing. Ano pe pasahat tamuy. Bisok kami ngaro imasya bunguan ni parsahu tahun apala hula-hula muna imatulaku si hoping nasi rebayu. Songon dapat tunduk patadahol las nirohanami nasa sisada las nirohano kita apala di bangsa tikyon. Molo di pasata bimeno songo perbeni holong nami ima ulos nalas ulos toro rabu las marohamuna asa loma ma silut juang loma sobinabuan. Tu dia petok kau malaka saya tu sima hamu nabo parsaulia. Asa saat di solu mendasa di botea rotohoma di rodang di bulan. Molongnya pasata menon songo parbueni holong nami sesabat tong tu panggabian saha ma tu parhoan. Songo ni mazo hatasak kami sian estem rabai. Molate. Mulai tema dihamuna raja ni dongas sahutan namin sian STM Rabayu. Bunga pubijori ison huwa kami do songon ulo songon patudon holong ngami to hamu. Jadi songon lima hata na pendek sak kami helado to baruda. Jadi mulai tema ngai pasaha be hatanauli sian pinuparnio punguan ni opo bijori narong di Kota Batam. Dohoto no pasatay matiki tulungan tubuh namin naro siap marina. Jadi mulai tema tutu parjolo tapasa tutu tabar dengan basai boy hita dia ipas dia bala tikyon. Jadi rodo hami lae dison ima digok do jojo muma nama ngado di pesta dia bala tikyon tu sadario. Jadi dilae adonggo di patu pahami songon anggaran ima nagabe siwi perbueni holong nami ima songon ulos. Jadi tungtu dia pehamu lae itu mangalaka saya itu dilihat tuan ma aka di hamu pasarian. Jadi saat menasodu satu petian tunggu susah dia pendong napi nasa niarkan ulos namion bahasa itu hatta ma nama masuk. Mulai tema dihamuna dongat tubuh namin naro siap marina. Tikyaw no pasat tame ma tuhamuna dongat tubuh namin nadong
di Pasir Putih Toga Sihobing. Gabe majalah horas majalah gabe. Ya itulah. Goko si paimaon, jojo si alusan, roro hami tutu itu, dok dia mulai. Dia tangan muna di napatu paulau kamu, di mata di pasahat tok kamu. Sobani humuna tulau muna si hoping. Pasahat tok batu di sulang. Roro hami siap punguata ledo dio itu. Siap punguat toga si hoping natapatu pa di Pasir Putih. Hobar tunang tahatay lae, molotung saulas pe bako kami, las marohani daging mulai, las marohani to dimi watok do lekku, sika niulus no pasatami, las maroham macaloy ledo ito, asa jupang masok katanya tua dohonon nami, asa titin manan ito pa gulang pakarahuna, ot iso sa dia na pinasa ni, dong amu sa punguan. Toga si hoping, saya godang ma pinasu. Asa pinatiko hujur ma ditonga ni tapian. Asa tu dia mangalak kalekku doto ibotokku. Saya tu sima hamu dapota persaulian. Sasa ni solu mena satu hotel. Nunga sasa dari olekku hamu pasaton. Sopa ni umutu laula muna. Sama muhoras jana gabean. Butia ada sekali. Mulai tema di hamuna dong atu nami naro sian Toga Sihobing nadong di Pasir Putih. Dohoto namang Raja Bulon panipuli nama sian sekota Batam. Dos maro hamuna. Jadi mulai tema gabe matuju raolas. Aku ni nauli masudei. Di hamu baru dohot helanami. Nati pak hudul di depan nami. Nakangani ngagudang hata gabe hata nauli hata pasu. Makorhotang yang may sudei san hami hula-hulamu. Makorhotang yang may sude sian hami hula-hulamu anggia ditu pagi amat tadi bata saya saha may dihamu songan hata ni na tua-tua namat dok asa tinabay na gulang-gulang bay sopo may dibadian bolo mamasu hami saluna ula-ula marhite tangang ngami tu amarita de bata saya diurma dihamu akka persaudian ila tutu dihamu patenami Nay pasahabal gani holong nami maami tu boru deh hela nami. Bedamang ma di perjalanan Yesus di joloku. Kamu deh. Gabe. Ina balik kamu. Alana satu kasih tua nona jong-jongon.
koro Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro Oleh kata turi kenari turang karena arita si dua-dua mesang aminang kia lepas berjalan aminang kia lepas berjalan dari turang-turang Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro dengan tuturang maka kira berjum dari yang turang kai salah lepas tuturang makanan kam lewat tari ajari aku dari turang ajari aku dari turang-turang Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro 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 Udah bagale Kamu tadingkan berhoming makan kera Kamu berjutari yang turang turang-turang Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro Osi kacang koro ari turang-turang Osi kacang koro lagi gila ser Turang sing udah orang telat leku kerunut dulu Telatku jadi kerunut dulu Telatku jadi Mati di desi Dalam kota ekoli turang dalam di Pasar masih gelap Pusar gunung biar kelaku berjinggaruku
Gabe jala horas tulang muna. Ima tulang rorobot sa sitijak. Jadi dohonon nami tu hamu bere nami. Mola ate matutu uli jala denggan ulat to sak tu partikionon rodo hamison tulang muna tulang robot. Jadi di pasat batu sulang menang sulang salang popu di ulat ta partikionon. Jadi dohonon nami ma song na tutua palitang mata gabe tungolontan tutoruan. Arimu magabe anggo holo hamang buru marsi polololoan. Matutu. Sa ni solu sa matu pengodian sa tu kororasan. Lo saat mitang leleng mangolu totong mahita dongan ni Tuhan. Matutu. Jadi ima song hatasa kami sang tulung robot mana baik mak. Melate ma di tuhata, melate ma di parpumuata. Horas ma di hita saluna. Siak kami ang buru, sian hula-hula na poso marga siahan, na rohami, rap marlas ni roha. Di ulan tasadarion, di ulan pasat basusulang, bahasa yang giak mak. Sude akan na taulahonon, mabuan akan na uli na dinggan. Matutu. Tua mang buru nami pe, akup na dinggan tujulan nyari. Setok tong ma, diramut di Tuhan. Matutu. Sasa di soluman na satu boten, satu tiga ras. Sama tentu banggabian jala horas-horas. Matutu. Sama tuh amang na tua-tua. Jadi molate mari Tuhan. Molate manang di parpumuat di bagian sadiron. Di hari nauli dari nadingganor di pernako ni matan nyari. Pita-pita nami sude orangnya kaulang opung mutulangmu. Nako ma parhorasa panggabiat tu diloron tu keluarga lekudo ibotok kote. Matutu. Toro kami mengusung ulos na gajang, ulos itoro rabu. Gajang memberita gabe, gajang berita horas tu julan orang bigion nami tu julan on tu kami tulang muna. Matutu. Asa tu lak-lak tu si koru ma dulu purba tua, nunga tu anak ko tu boru poho puasian. Tu julan narion si anak nabi tu mai do boru na. Matutu. Sa ni solu sa matu betian di 300 toh mani rodang bulan. Hupasatami ulosot tu poho puku dok tuleku sahak mamuliling manggolu jala di pasu-pasu Tuhan. Matutu tabai anggini perdulang mak nenggolan. Lihat Maria mua nami. Jadi mau lihat mak dia mau mang boru nami. Gabe jala horas. Bison jong dohami siap punguan ni peparan ni pung nami toga nenggolan nagabei. Lumawi ban sian horong ni hula-hulamu lubas yatar sangat hula-hula nak majai huda balian. Gabe jala horas. Amang boru neng Roma kami pasahaton holong perbuan ni holong nami marhite tangiang ulus nagajang ulus itoro rabu alani dihita pe namar dongat tubuh perjolo upasahat kami majo songon pakatayota manang sangap tuhamuna tua-tua nami siapa paran no puta naro sian BPH pusat sahak masang abot tuh na tua-tua mau lihat dihita salukna mau lihat matong di Jahuba di siala uli basana di bagasan hai pasok kita maria-ria kita di bagas partikiano jadi tong dodohonokku mau lihat di hita salut na peparan yopi tu ganeng gulan berubere bebere sebarelang nau ro di bagas partikianon secara khusus di sektor marina nama saya uli dengga kamu patupahon dinalaho nahobar tu perdalanan di ulat tadi bagas sadario dohonon nami dotong mau lihat godang tuhamu amang udak kusaluna siapa paran yopi sopoluhutan masa udah dinggado saluhuna ka kerjasama dihita paparan yoputa tu ganeng gola salinai atas nama BPH pusat mau lihat ma dihita saluhuna jadi di like kupe suang soni nang ito rohami di son jong hami di ngananon jadi di haroro nami di partikiano oparan ni opui tu ganeng gola berubere bebere sebarera dang pala gudang jala gacang dohno alana di haroro nami pehami tu ngananon dia kalas ni rohatta holo pasato tangiang tu amatta jahuba nomor 2 di Batam dia kalas ni roha tadi bagas partikiano saya dia peho mapasu-pasuna di tonga-tonga ni keluarga ni lai kusong soni nang itu sarlungobi ma dia kapau punami saluhuna di tabay dia amu hayi pason jela akka ria-ria naung tajalo di bagas partikiano
gabe uba na husmay di daging do pertudio muna Matutu. gabe dalam muna madalani akka ngulu-ngulu mamudu-mudu akka pahupunan di aroro nami di bagas partikyanon hubok kami ulos na gajang doho sitorok rabu dalan nami do martangiang tujahuba de bata asa martinangi maibana di saluna songo gajang niya kasakka ni rohana dong di pikiran muna songo godang ni rabbo maaha pinagabe sakka ni rohana Matutu. de bata may di tonga-tonga ni keluarga ni lekku song soni nang ibotokku songo ni masa ni hata sian hami pungwatu ganeng gulan baru bere sebarelang upasa matu mangudakku jalapit ma lafi masalhu nai diakka tapita marhite-hite ampar gosse nong arok ala dong doro tulang munasyak udar bus penanang na perwakilan diso ima poparan no putas ya tokan ng lubas yatar ala niya mong na dua ala dong doha mo diso bahu pasaha matuham gabi matutu jala horas Matutu. jala gabi dihita sa tabi bolom ba di hamuna bolotong aupe na makatahon ala na wala burban diangan marhula-hula dohamu hami tuhamu alay bulo sebagai sadarion sa tabi di hamu lain nami bolotong pe ape ulo sotu pamatang muna sotuk makurangi diakka parhorasan paggabian di hamuna tu jeloro Matutu. naksoni di hamu raja ni hula-hula nami sa tabi bolot di hamu raja nami papahan raja nami dohotamu raja gultom salu na mong raja sonang salu na diakka hula-hula nami bolotung pe huapyok kami ang raja nami apala hami matulang na so tung gabi adong pakirima di rohamuna tu hami barkelengom munonni mulate ma di tuhata mulate ma di hamuna lain nami doho iboto nami nang songoni di hamuna boru nami naro syakuta bolotung pe torong sapiga hami di naro di gokod doho jojo di naman na fotok kamuna di ulaon horas ulaon las ni roha di mana basatot sulang-sulang pahompo di bagasan sadarion di hari na tiur di hari na dinggan di hari na perbadian itu anon itu hita senakok matutuak kapanggabian parhorasan Matutu. nope le hasahatan ulos sitorok rapu ulos nagajang las manang nagigmu las manang partodia muna tujulan narion ni nang songoni Matutu. akka pau punami molate ma di hita molate ma pasama tu amangudakku jadi mau lihat ma itu hata soni mana nang dia abang boru nami Gabi jala horas. lumawi mana boru nami naro sembo na pasogit na boru tangiyang nami atong saya sigajang umur mau sahatu na marini marnono soni manang tibere nami marhite tangiyang nami boru tung copo pehata na boy silohono nami alang go tangiyang nami gajang do tomata de bata na lao masu hamuna Matutu. alani mo to kupasaha tami pe ulus song parhite tangyang nami tu hamu bere nami na dua do akapahupu nami tangyang nami atong sedapok ma akalas ni roha hagabeon hamoraon ima bolo tangyang nami saya di pasu-pasu tu hamamu arian nang borong songoni nang akapahupu nami Matutu. ipur-ipur magodang idong amu sari matua sahatu na marini marnono mulatong songoni penon ulus na boy upasaha tami alay yang gutang yang nami gajang do mangido tu debata asa di pasu-pasu tuha kamu alani di partikienon muna tungsongon ipi hata na buyu pasahat tami debata ma namangkohi pasu-pasuna alani asa upasahat tami aladong do pangiduan ni na tua-tuaon sian horong ni hula-hula nami namangido pita do godang siya tulang muna alani di hita ka hula-hula lang kang sakijang sa otoro do sumarwata si siya da godang mahita ite gabi madalah horas nama na tua-tua mulate ma ang gini parhudul jadi mulate ma dihamu pohon pungamine dua nung ngamar lihat hatana uli hatana ring na pinasa ni tulangmu siang toru satu gijang siang gijak satu toru ope par musik nami Satabi majo raja nami tulang na burjo gabi raja nami tulang na burjo opung na lagu Molutupe nung dipasatamu parbuy ni holong muna marhite-hite ulos nagajang ulos sita rapuy. Molo siat pangiruan nami raja nami. Molo puk surduk tangan nami
dinapasahat to sobani sobana ni adat nami tuhamu na hula-hula nami doho tulang nami siya gijak satu toru suatu gijak songon hatani na tua-tua nama dok dak sudah pusu yanggo sopalia dak sudah tuhum ala sobainon naso sedia siugo tihami raja nami gabe mang boru songon na mga lusia tamu nai doon nai mati tuhatan ina tua-tua asa pangururan may hutan inay baho silidung may hutan isuwa pisoran mati tu oras ma doon namin na madyalo sila martaba madihamu ng mga leha mati tu pulang na pasat ulos pamajo gudang na arbab padamang ma arbab arbab dapat orang kutinai dapat oraya bahasa Habib ya mak baik Pamir karina jalan lena no rekening menot tu pokon ukiri penon lema rekening mu sipak bahan na poso tele bain
Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya, ya, ya. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Sayang, sayang, disayang. Aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan. Upahmu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan. Upahmu besar di surga. Horas! Di hamuna amang borunami rajai raja papahan Gabi aku. rodo hami pinoperni opukta tuga sinaga ima marhite-hite kokko do na pinasa muna tu hami mulu payuti nak kineng di nama jalu ulus pasamot ibotokku holan ibotokku nama. Lo tulah. Jartum kanena do martulang robot tuau. Anggo bukon ibeberek do. Gabi tulah. Jadi mau lihat tema di hamuna pinopar ni raja papahan. Gabi tulah. Cari dia do hatai nama dok hatana tua tiboy na bukulan pinatibun istidangi. Boy dengan ulaw ni beberek kupahopukku. Di partikianon pinadenggan ni hamu namar hamarangku. Mati. Sa madi hamuna paparan ni raja papahan boy hamuna marsaminaminan tuari na mangihut boy akaulahon muna akaulahon na denggani. Gabi tulah. Yai botokku buru gultom ito bere nunga kaya bebeho ngamaran amar boru anakmu do parumaimu. Ulaw sarda tua nama ulawmu tuari na mangihu. Kaya jangaw murung itaw. Ay si hutu akapahoput tayo. Gabi tulah. Jadi pahopuku. Nama bulak ko hanamak. Papahan dohok buru hoping. Hasan na tua nama dok. Lomak na silijuang. Lomak sa pola binabuan. Manak tu dia beho paho puasian saya susi maho dapat pangomuan. Mati tulah. Asa sa ni suluma sa tu watiana. Nunga sa di beko ulomu sulok pahopu. Sa maho sa tu orang bulan. Ditogu sa tu watiani palibi. Dia Tuhan mari ho paho puasian. Siga jang ni umur. Doho
titur ni pikiran tiur ma nang akan ibi. Jadi hataki berehatian pasatami Oras marita saluna. Oras tulang. Mula tema di Tuhan diulot dari bagas sasadarion tuktiur. Disok kami di Pak Putri. Rohami sian horong ni hula-hulamu, tulangmu, bona tulangmu, dohot hula-hula na marhamaran. Ya betul. Bahasa ikon dohonok hata tu keluarga ni Pak Putri. Roh Pak Putri tu bagas nami pasahaton songon tutur babuah tutur tuhami. Sada dohami gultom di sosal hurna. Ya betulah. Alai kebetulan ala sebatuna dua subri. Jadi nak kalau kau pabitang ikon lehonono di pabitang josada waktu sian perbatuna dua. Ya betul. Jala di son arung do ketua persautan nami. Dang nama buah persautan kami sodau. Siak gultom dotong. Alai sohalinai hudokon ala sebatuna dua dosal hurna. Sada do gultom alai sahuta kita termasuk molo pasar batuna dua kan jono-jono do kita mengenang hutat taru kita sabulu dari ulono sonari. Jadi dohonokku tu keluarga ni Pak Putri semakin berbahagia. Molo selamat berbahagia nggak berbahagia selamat kan itu Pak Putri kan? Ya betul lah. Semakin berbahagia mah keluarga ni Pak Putri tujulan Nerion. Abang ketua nami isojo paria marang dabu HP ikon tongdo pasahaton ni tukpe melalui amat tuan kebetulan abang anda tua-tua ni abang ketua do kebetulan ketua arong do persautan naim batunda dua di son makana songon nasiol rohaku ikon adong do makatai sian parhuta batunda dua asa tung takas jadi di son amat tua kebetulan amat tua anda tua-tua ni abang ketua lo ma sada amat tua ma pasaton sian hita perbatuna dua ditabai molo tung arung akan hasil rohana non molate Jolo mata dok ko mau lihat tu mata pardingat basai ala bui do hita pangbuhi lo sehat idikion ima pasato sulak bahu puauna berenami asau petu gijangan nerion saya manuk pak ma amat martua de bata dilian dihamuna sehat Dua kamu saya, jadi tiur di pacarian. Matutu. Ya nak kamu tu dulu, dapotan apa bagana dulu. Matutu. Ya turuk kamu tu turuan, dapotan mual natio tigi jangan narion. Matutu. Asa ope, namek meti, ada numa gabe hamu, ada tulak pahuk pun nama. Namek meti sibur magodang. Partikolai marbisum merhabis tarat tigi jangan narion. Gabe tu. Asalah sohata, jata ingo ma martamiak tu mata martu debata, asa debataru sudah. Jika pasu-pasu di jaluk otak, kalau nomor pangidua tu kami terlebih kami hula-hula muna. Angkon apa sahaton amat tamar dua di Bataro. Di ho itu, takas lo ho to. Aro kata ni tu nama dokon, bakok nama halto, natu di robian. Salpu mai to nalungun. Roma itu las di roha tu jangan naroda. Matutu tulang. Jadi pengoni pihatak tu amuna sudena, amu akabamaruan nami. Horas jala gabe mai tau sudena masih paulo luat tuge jangan nyari budima. Jadi perjolo sali pasaton kata mulai ate mai tua mata pardingga basai. Ala tiurdo ulau ta sadarion. Jadi di lain nami nang ibotokku nang songoni na boru narosyak kuda. Gabe tulang. Mulai ate ma itu atta di haroromuna narotu bagasta. Jadi odope huboto, anggo salilingong ngahuboto wahyu musik. Alay nakuboto na songon odope ikatan keluarga. Jadi tujuan non, permula di pesta on, lamu tujuan nama aka partodongata. Ya betul. Jadi ope lae, molo tung songon ope haroro nami do na tuetuon. Songon na pinangi domi, nung ngari patu pahami. Saya manupaki mamat tade bata, songon hata si tua-tua do konoku. Pinatiko kujur mana di topi-topian. Tu dia pe botok doh lekku nang doh perek mangalaka. Saya tu sima dapat persaulian. Songoni maju boy hata na pasat. Iya, di maju wakil ketua doh bendahara sian
patoguna setor batu haji iso johita gabe mah akup ni nahoras gabe tulang hatani na tutua rumah katahon sabola langit pangeduan ni datulang marhite seret ni rohan datulangi martinangi do materi bata disapo dututu tu berenai hatop adong nalubana nang adong nepe mana pola do jumolo nungagabe berename dua anak dua boru gabe tulang lungi Roma tutu nasida di pasaton gok kodok jauh-jauh dina pasaton soba merhite pasahat sulang-sulang pahopuk las rohanami jumolo hatanami tudua hasuhuton balik tengah pagabe tumodal hos itu doan ari muna magabe eta kasih kami mar si paloluan matutu tulang suang soni matutu di keluarga besar toga papahan terlumobi suhut bolon tapulan ni si bagading matutu diduluk ni pardingdingan horas mahamur hamaranggi eta kasih kami mar si periringan matutu tulang tuna boruku nauli naburjui naboro parwa kuson naboro disot dohami ulam mudon dang ulon di bernamion horu namang ulah dison ida tuturna hula gultom tulang gultom bona tulang gultom hula hamarang gultom naboro martang yang dohami to materi bata adur haduk ka matutu tog lobu adur hati ti matutu tog ni horbo penggeng nang maho tutu sorma dua pairing-iring salun apa parami satu nomor ini satu nomor nono berekuasian molo di keseharian anggi nikulo tuho sarado hitai rasonang alai do tutur sipatado sipahadua sipatado sipahatolu sipatado hula sipatado kai boru molo tumpe di raja sonangi marsiga biak kita ngai di mulana ala di partikenon berek kudoho paupuk kudoho martang yang dohami tobat teribata takki majalah walang galinggang majalah garege dinong tubuh anak doh boru sayang dia matutui partahi jala nubalang jala borui nagawe parmas jala parsere jala marhite ulos nagacang sitoro prabu ulos nahapal simbol doon martangia kami tomat teribata asang giat gajang ma umur diberekku doh di boruku talu mobi mani pahupukku saluna suang songoni sito rabu tutoro nama tutua kepersawian naga beda pokmu berekuasian boruku na burju asa dabot sonok na tutua lomak matutu sili juang lomak sominawan tungtu dia pe wahyu musik na baracara sayang dia matutui dalam paca modal matutulah sahat sani solu di holena satu tinggaras tohomai drone di bulan ipasat tami uloson dalam naik matut martangyang asang giat bere nami lubur nami horas-horas jaladina mati Tuhan hatak nami hatak tabahan sian ketua patoguna sekota Batam horas matutu dihita saluhna horas telah mauliate ma dituhani mauliate menang dihita saluhna gokon sifai mau jauh-jauh sialusan dison rodo hami sian patuguna sekota Batam nang sogoni patuguna sektor Batu Haji jala disok kami torop do hami hula muna hula gultom tulang gultom bona tulang gultom nang sogoni hula namaranggi jala takas do diwo kami do parwini holong sian tonga ni punguata ima ulos nagajang ulos na hapal hulos si torok rambu pita nami mahon tuamata pardiga basai sayang gia mahamu si gajang umur sayang gia ma hafal pangomamuna anggia ma toro pino parmuna songon hatanina tua madokon nami pinatikon setawi andor haduka patogu-togu lobu andor haditi togu-togu horbo
nang sorma tua mahamu pai ding paupu sahatu namar nini sahatu namar nono Matutu nanti kon uzur mah tu tapi-tapian manang tu dia pihamu malaka saya tu sima dapat persaulian Matutu sahat-sahat di Solo sahat matu tiga raja nunga sahat tamu ulau sadarion dengan jala uli saya sak ma itu panggabean sahat ma itu parhorasan Matutu dihita ama pangidota amang pargoci nami Kami bapak tua. Roma habis satu orang bunguan pas haton perbuini olong itu siang urai pak pada teh tarik betawang mak Seta biju tulang tulang na burju tulang na basa opung duli takas dohami nakaning jala di boto hamudo na pinupusni toddi munau molotung pe subui marbunga-bunga tangan nirajai di baik kami molotung pe bui holam majala kami raja nami dohonon nami madang sudah purung anggo supalia dan sudah benon nigeleng munau pau pumunon uhum nata pe bayenon susadia atong dohonon nami masongon nedok namatway titi mana itu pak golang-golang pangarahuna oti susadia pe na bui tarpatu pahami tulang raja nami opung duli amat tanah mertu de batama sikohi pasu-pasuna mulat Gabi mah agup na horas dang ubahan na gabi gudang na gabi si pujion otik na gabi istari konon malutong petutu surduk si mangido muna makataho da kaelek pangido muna songombol na tiyo dohami na rinong pingapaso tulang na burjo dohami opung na basa dohami na dongtong ringgas pasahatot tanya untuk materi basa asanggiat gabi dalni pasu-pasu malutong peripatikeno tutu maritehon si mangido na surdung gabi jal horas ma Babang pandai nami musik no partusi. Kami. Iko kodang berbahasa gabi tulang molo tulang iman do kotong do pasahatot ai berani bakar jak menuh tulang jatuh cinta pandang pertama saat berjumpa di danau Toba ku tak bisa walau ragu melanda ku beranikan saja ku coba tanya apa tinggalmu di mana halah kau balas dengan tawa senyum dan canda namamu bola pariwan dari kota Jakarta Remandus takut bakaran tak kuduga bertemu denganmu di sini ku harap kau masih sendiri ku jadikan belahan hati jangan pergi tetaplah di sini dengarku dan dengar lagu ini ku harap suatu
hola masih hol foto masih hola baru Jadi mauliate mari tu hatta, muliate manang dihita salhuna, dihamuna amang borunami.
keluarga Pak Pahan saluhuna. Ison rodohami hula-hula muna keluarga besar Borsa Sirumonggo. Si Hobing Lubeteruan. Ima di makalasok kita di Bagasa Saderion, di nama Jalo adat nagok. Hamusyak kami hula-hula muna marga si Hobing. Ima tu hela nami do boru nami. Diso di partikianan rohami mabuan ulus si torok rabu. Ulus nagajang ulus si torok rabu. Asati torok ma pinoparmuna tujulan neron. Gajang maumur muna. Asanggia ma songon nidok ni tua. Tio ay ni sumur. Gajang ay ni wodar. Si gajang si goda peparan mahamuna. Na boru do amang boru. Jala si torok peparan. Ulus na gajangon. Hona pangulus ibadah doon. Ala yang ko tuhata di Bataro na mangulus ito di muna. Amang pada nami nagpasaton nami maulus tu. Amang boru nami keluarga besar Papahan. Baik kamu mah musi nau bartusi. Ison jong dohami hula-hula muna ima si Hobing Lubeteruan. Napasahaton ulos siturun rabu tangyang nami matong tua mata nomor 2 di bata dialat di ulot ta sadarion nunga marture berenggan mulai sen nama muhai satu nama ngujungi asi matong rohani amatta nomor 2 di bata marhite hajong-jongan nami dison tangyang nami sian hula-hula muna asa pinatiko kujurma Ijola ni rumah pasatian manang tu dia hamu saluhutna pamuron nami marga Papahan satu sima dapotan persaudian amang pada nami gabi asabek kamu ma musik nahu partusi. Di namang ulaon rurut ni para datok kita ima dinapasahaton sulak-sulak pahoppo. Dihamu iboto nami dohot lain nami. Disojong-jong dohami marga si Hobing. Iman nama buan parbuay ni holong nami marhite-hite ulos nagajang ulos nahapal ulos tro rab. Pita-pita nami mau tututu amat tadebata asa anggiat tujuloanon. Dilehot dihamu nagajang ni umur dohot dilehot dihamu hafal akka silas ni roha jala torop diaka pinoparmuna asa dohonon nami masongon hata ni na tua-tua ador haduppa main na tugu-tugu ni lobu ador hatiti main na tugu-tugu ni horbo pepek saur matua mahamulay nami iboto nami saat tu namar nini saat tu namar nono asa pinati kujur main na di dolot ni sitapongan tusima hamu mangalaka tusima dapot akka barsamotan amak pade nami naik pasahaton nami mau tong ulos torok rabon atong bay damang ma musi naho bartusi. Nakadik di son, pemajo. Sabula samun, syarat Papahan sekota Batam manang na. Oido, oke. Hamuna persinabung protokol. Uli bek kamu ulas ninda sida. Marlabado akan aloja. Marlabado akan aloja. Uli bek kamu ulos ninda sida. Da sanggup pami mangulosi boloso uli ulos nai. Unay mek kamu sadung minimal ragi hotan. Ido, pilit tamu depak ngayalan namar tohonan ini unay mek kamu akan namar tohonan. Sabar cerita setokin nate, asalas rohani nama jalo natapa sahaton. Iya.
Ona mek kamu sadum. Mek kamu tolu. Pilih 6 bilin na itu persinabung. 6 bilin na alo matu tuami siya to nama ito pamilik ni persinabung utog. Natong ay. Pilih tu protokol. Si sanay matuhami ate amang siya dat. Ito. Jadi bolo ausat diri dah ba. Ada go sorry pada alay. Ada tugas nak lagi mengajar karate atau si hamu mak. Jadi kalau tunggal map ya audison marbabaya nama ita. Tidak. Jadi dia mau pada nami. Gabi mang. Sama gara dia mu. Gabi. Mau late. Palu je satu kejauh. 2 detik. Lagi siap. Radi nah mu nak kaning yang mangaradi. Horas, bolate. Gabi matutu jala horas dihamu amang borunami rajani borunami papahan. Tipak kamu tutu hudul bersinggang di hadapan nami jala tipak kami jongjong di hadapan muda di poguni ulau di hadapan amat raja. Inata soripada di luluan dan dia namar sangapon. Pasahaton nami matutu sian hami ula-hula numuna markasi hopping songop belgani holong nami marhiteo ulas na gajang sitorok rabu ulilas dorohan nami pasahatono dinagulaw cok kamuna dinang ilojogi hamu tutu ulaw ni boru do hela nami yon sian na memuhai di ari-ari na salpu manongai di ari na salpu pau cukup ma di ari sadarion. Nau pasahat tamion bolutung songonope. Ulus na gajang sitorok rabuon pita nami mau tu amat tade bata asa diliom matutu di hamu gajang nyumur do torok di peparang. Aduh hatani na tatua nama dok. Napura dein na digonggom tangan. Ulus ma digonggom todi. Hami do tutu hula-hula mangulosi badan. Saya tu hataima nama ngulosi todi. Ido tutu di hamu arajani amang borunami. Saha matu hamu na hatana uli hatana kami berhiti tangan kami tu amat tade bata. Asa songodokon ina tua nama dokon. Asa dulu di purbatua ma inna todokon ni panaparan. Asa saha mamu tutu. Sari manang saur batua. Jala dihaliangi tor ni akapoparan. Nuaing pepat dia nami. Pasahaton nami mabelgani holong nami yon. Tuboru namion beda memakasinya seperti sungai. Asing dohatane na tulang, asing dohatane anak nida tulang. Bain. Jadi di leku salilingon le om ro mangalu-halu tuau songonon lain
Ulu itu le. Jadi sipur-sipur magodang makabere ile. Ba sonari ba ipas mahamun ada leda songoni ma. Songoni tong tuitokku. Ba na burukku. Saya gajang mau burmu na buru pa itu paupum. Lau mangajari leon do itokon songoni ma. Ina mah bere hasian borukku na burjuna lagu parwao takas diulaon martapu do bulung marbona do sakalan salingon hodo tulang bintang tulak kunimu tohode dang mari perdihoang ko tulang mi alai pato tahonok kudo molo sito bulung-bulung nyom mana manakas molo au abang muduau sarado hita dera sonang asamana tuamang nyoma sita kasna boleh tung pejok-jok audison namang udur hodoau uduran nina tulang mi doho dia ke anak di tulang mi jadi nungai pitutu dang atau hono munat tulang atau pasai dalam memertang yang teman teribata nungai be dang pola tutu udah suruh nami martinangi matutu amat teribata dakkan yarirang matutu nabiak di tongan yonan Badam muna dua mana sejari sirang suang song ni papunami petu muna sahat rodi saur matua diramoti Tuhan nungai petu ulos nagajak ulos dorabu ulos nahapal martangiang dohami itu amat teribata di pasahak matutu hamurao di hobere balgado warni wahyu musik asa dohonai matutu di patikon huzur matutu di joloni rumah persaktian Tungah HP diulani wahyu musik, mari teh musik na sayangnya mah dalam parsaulian. Saat di solo matutu di lugahon holena saat matutu di 300 home dalam di bulan leleng maho mangole berek kuda toborku doho sudi papoki sayangkiat horas-horas jaladi ramoti Tuhan. Abang padena malo. Tungna malo duha mang mangunung-unung saluna dia kapiteri pangidon nami toha teribata. Badamang naho partusi asangget rohami senorong ni hula-hula dohot terlumubi anak itu ya ampun gabe Atawijo tulak na burju gabe mang buru adong hatari nama dua nama dokot ang utung sirugurugi angur do tutu nasang golok Dunga tutuh taruli hami tulak na burju di sa luhut na letak yang munay di pasok-pasok munay tuham yang kaber yang muna angko di dok rohan namin yan o pasaron namin do silas ni rohan namin hay pergiling ang munon alay raja nabi raja bulang adong hatanin na badua na bandokot tak sudah ina budung bolso sakot jadi balia dan sudah pasaton namin raja namin mau letung pisau sadia pembayaran yang kaber yang munon Saya perlas niroha matutubok kabu martonga di bagas muna asa gajang bonan itu bu perbangi-bangi matutudung madua saat mau saluti rajaina sang api husaro madua satu nomor dini nomor dono jadi putih mahami raja nami gabe ma kum nauras apori do nalbik ogung do nomor bang gabe do tutu napasator dia kana utik gabe do tong napasator dia kana godang dang alena gabe godang si pujion otik na gabe stari konon nungai petutu dilelik pangudong munay sayang dia matutu martinangnya materibata di sahapo masahum na pasu-pasu di hamu salum na terlungo bima di subolon nungai pinlah rohami ala namudar ni gultom dohamu takas boto hami pasaha pita-pitai tong pade padahal bere Tulu paropak bener di gultom di pamatang mamang pasaha pita-pitai boleh pakai dia nutulangi olo aku deh bayi musiki lagi-lagi bayi
Gabe mah aku menahoras abang boru nami. Gabe raja nami. Dia katang yang nami marite sifat kami nung abe tutu di bahat kami. Di partikeno tutu Roma hami tutu dinalaho manogu dibere nami dohot boru nami. Alai tutu pengoton nami do di sopere nami. Marite hon naong marpada kami dohot rajai si hoping borsak si romonggur. Dan terbaik tutu dia ke perdalanan di rumah tangga. Dua pribadi dipersatukan pasti dorong si kota naik konadong nahum orang. Disodoh kami tulangmu, disodoh kami amongmu. Baru gultom doho baru dihami. Alani tutu tada takas nyani boto kami do ngajumulo hamuro tu pungatta patari dahon na burung do omong nimu nungay pe molo akatangiang salutna mulai sa manogot terlumobi sa pangulan huria suang soni rada ditutur nunga tumasay bahag pasatot tu hamuna di partikan ope tutu dinalah manogu hami tong do haton nami bertata matut baringin marurat matutu jabi-jabi horas matutu tol dimadingin dikeluarkan di bernami dohot boru nami tupahon di bata mula jadi nungay pe maritian ulos manogu tu parsaulion manogu tu hamoraon manogu tu sarmatua bunon nami ma amang pada nama lo baik damang si munang-munangi ase tugu kami dari nami Marhalian tolu hali
Tugi jago mang Jepang matutu pagan alomak. Tuturu ako mangalaka do boruku Jepang matutu akamual ay natio dalam matutui asanggiat di paso-paso materi batama dalam nagabe satu mamora pirma poki bahul-bahul mapacamotan pirma toni anak berenami do purnami suang soni paupunami luju-luju ma nangaka pangomoan tabaya mang kedua patuguna sa Kota Batam bay namang perwakilan bay namang sana perwakilan sian penguata sa Kota Batam. Baik itu Paputa. Horas. Iya, tulang nanasia batuna dua. Baik. Iya. Nungabe. Gabe mak. Iya. Dua mahita. Tong mamar sejalangan nanti.